الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسولا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. Sesudah ulôn tuan pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah pada uroe nyang berbahagia nyoe ka geubri saboh keuseumpatan bagi geutanyoe dan keukuatan untuk dapat geutanyoe adakan, yaitu tapeurayeuk, taperingati uroe lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe singoh akan mendapat syafaat di Yaumil Mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, selawat dan salam juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terdirilah agama yang diridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu agama Islam yang tampil beda. Agama Islam nyang geumé lé Rasulullah tampil beda deungon agama Islam nyang geumé lé rasul nyang 24 teuk sigohlom Rasulullah. Pat beda jih, agama nyang geumé lé Rasulullah, walaupun Rasulullah ka geucok lé Allah ka wafeuet, mantong berkembang dan mantong geujaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selain jih, yaitu agama Islam nyang geumé lé 24 rasul, meunan meuninggai rasul nyan, meunan abéh masa Islam nyan, hingga geuboh nan deungon masa fitrah. Nyoe salah saboh nyang peureulée geutanyoe pujoe keupada Allah dan tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Kareuna pakon? Kareuna geutanyoe nyang na di teupie raya nyoe nyang udeb thon 1400 leubeh nyoe, mantong geukira ureuëng Islam dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan geuboh nan geutanyoe deungon umat akhé masa. Sehingga agama geutanyoe nyoe nyang geutanyoe miliki nyoe hingga singoh akan geupeutreun lom singoh Nabi Isa untuk geuyue jaga tatkala trok bak watée treunnya Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Nyoe ban beda agama Islam nyang geubri keu umat Nabi Muhammad dan keu umat-umat nyang laén. Dan agama Islam nyang geumé lé Rasulullah dalam jangka 23 thon, 10 thon masa peurunoe adab dan iktikeuet, 13 thon masa yaitu peurunoe adab dan iktikeuet, 10 thon masa yaitu peurunoe fiqah dan peue-peue laén, jumlah jih 23 thon. Na ureuëng nyang ka meumiliar-miliar droe nyang jiteumeung rasa iman deungon asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hingga kiamat donya, hingga tron singoh dajeue, mantong jiteumeung rasa karyanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi umat Nabi nyang laén, Sebagaimana lagée umatnya Nabi Nuh, 950 thon geudakwah lé Nabi Nuh, hanya 50 droe ureuëng nyang beriman. Na lam saboh riwayat 60 droe dalam pitra Nabi Nuh. 950 thon geudakwah, nyang na 50 droe ataupun 60 droe, dan lam kawan nyan hana roh aneuëk dan peurumoh. Tapi agama na Rasulullah lam jangka 23 thon hingga geutanyoe ureuëng teupie raya trok ngon thon 1400 leubeh nyoe, mantong geutanyoe teumeung rayakan uroe lahé-Nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ateueh pemberian Allah meulalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, patôt geutanyoe pujoe dan patôt geutanyoe syukur. Seulanjut jih, kareuna watée singkat minggu uroe nyoe, dan pih ulôn tuan nyoe kon ureuëng peudato, ulôn tuan hantom peureunah lôn peudato. Dan teuingat ulôn tuan pih hantom peureunah na tadeungoe ureuëng malem nyang jak deungoe peudato. Gohlom na keujadian, pat malem, bak jak deungoe-deungoe peudato ka jeuet ka malem. Hana nunggu. Hingga jipeudong pesantren tu, pesantren ureuëng jak deungoe peudato. Ulôn tuan pih hana that muphom mata nyan. Maka uroe nyoe geupeugah meunyoe peudato hase nunggu. Man meunyoe tausiah ataupun beuet singkat, tanyoe pih barô lheueh beuet dipat uroe nyoe, nyoe geulantoe sideh peutrok, beuet, bang i seumeujid, pinah keunoe. Bunoe kon teungoh beuet icong balée, nyoe pinah sideh jak keunoe sinoe keudée. Hana masalah, bunoe icong balée sinoe di keudée. Nyang peunteng geutanyoe beurôh ureuëng peulahé, beurôh ureuëng peuringati uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kareuna pakon geupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nyang peurtama geuboh deungon la, óh lheueh nyan geuboh qad, óh lheueh nyan geuboh deungon kana kon yakunu fi'il madhi. Lhée macam geuibarat deungon laqad kana, la dan qad dan kana, berarti pasti dan tahkok dan meyakinkan. Nyan teungku faedah bab jih, kareuna geupakék deungon la dan qad dan kana kon ngon yakunu, berarti jangan pernah diragukan. Laqad kana fi Rasulillah, pada diri Rasulullah, pada tuboh Rasulullah, pada buet Rasulullah, pada haba Rasulullah, uswatun hasanah, yaitu contoh teuladan nyang baik. Di antara laén contoh teuladan nyang baik peue ata? Nyoe uroe nyoe geupeugét mulod lé ureuëng keudée. Ureuëng keudée nyoe ureuëng meukat. Meukat nyoe buet Rasulullah nyang gohlom Rasulullah jeuet keu rasul. Dan buet nyoe buet nyang peureunah geupeubuet lé Rasulullah, meukat nyoe sigohlom Rasulullah jeuet keu nabi. Dan buet nyoe buet nyang peureunah geupeubuet lé Rasulullah seumasa gobnyan muda beulia. Peureunah geukeureuja bak Khadijah jameun. Rasulullah geumeukat dari Makkah u Madinah 428 kilometer, dan dari Madinah langsong u nanggroe Syam, keudeh buet geugiak meukat. Buet Rasulullah nyang di antara laén buet nyang peureunah geupeubuet lé Rasulullah, seulaén daripada phon masa manyak geupeurara kaméng, phon-phon kaméng teungku, óh lheueh meurunoe bak kaméng bak binatang, langsong meurunoe bak ureuëng. Nyang keujeuet teungku kaméng ngon ureuëng hana jiôh teungku. Ban akai kaméng, meunan ju akai geutanyoe ureuëng. Kaméng, meunyoe tayue jak ukeue, nyan diwét-wét meusaboh nyan teungku. Meunyoe tajak sajan teuh ipok-pok. Meunyoe tahue likot, isurak. Nyang keusinan geumeurunoe lé Rasulullah. Hana beda teungku. Hana beda peue ata teungku, tabiat kaméng ngon tabiat ureuëng. Meunyoe kaméng ka jeuet geudidik lé Rasulullah, meunyoe insya Allah hana payah. Jadi han jeuet keu hireuen teuh, geutanyoe manusia, óh watée tameungon tamé sajan teuh. Nyan teungku cungke-cungke teuh. Nyan bèk hireuen tu, nyan tabiat. Meunyoe tahu taarahkan ilikot, nyan disurak, cit na peue salah geutanyoe ikeue. Meunyoe tayue jak jih ukeue, man saboh nyan teungku itamong. Nyan hanjeuet keu hireuen. Kareuna pakon? Kareuna sifeuet kaméng nyan, sifeuet, kon geukheun sifeuet teungku. Tabiat kaméng nyang na bak kaméng, nyang keu nyan tabiat nyan nyang akan geupeuteupat lé Rasulullah bak ureuëng nyang ureuëng nyan singoh akan meunjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti meunyoe sinan ka jeuet, ureuëng nyoe hana masalah. Nyan salah saboh sifeuet Rasulullah geumeurunoe bak kaméng. Óh lheueh geumeurunoe bak kaméng, geumeurunoe teuk bak ureuëng. Watée geumeurunoe bak ureuëng, geujak meukat. Neukeujeuet droe-droe nyoe ureuëng meukat lam keudè teupie raya nyoe, nyan ureuëng cok tarekat bak Rasulullah. Dan Rasulullah di antara laén khususiat meukat Rasulullah, ho nyang geujak Rasulullah hana peureunah barang nyan geupuwoe. Hana puwoe barang nyoe. Nyoe geujak u Beureunuen nyan woe Beureunuen nyang na puwoe raga sagai. Geujak meukat u Buleuen Putu hana lé puwoe barang nyan, hana ceurita puwoe nyoe. Nyang puwoe péng dan laba. Pakon meukat Rasulullah hana tom puwoe barang? Kareuna barang nyang geumé lé Rasulullah kualitas jih teujamin. Nyoe neuingat. Nyang keujeuet di geutanyoe beutameukat barang nyang kualitas jih nyang teujamin. Bèk tabalot-balot teungku. Bèk tabalot-balot. Asai beukana laba ka kheueh nyang kon. Hana peue neubalot, meunyoe tabalot teutab meubalot. Peureulèe beuna laba, peureulèe beuna beureukat, peureulèe hareuta nyan beujeuet jicok lé aneuk cucoe, meukat nyan beugöt, beulagèe meukat Rasulullah. Hanjeuet balot-balot barang. Leubeh-leubeh geutanyoe meukat boh kayèe, nyang tapeuduek rot keue nyang göt. Watèe ibloe lé gob teutab rot likot nyang hana göt taboh lam plastik. Trok u rumoh rasa teusiksa, teuzalimi jih. Sabé-sabé brôk teungku, nyang tinggai nyan brôk. Nyang keujeuet Rasulullah hantom geupuwoe, kareuna pakon? Alasan jih, barang nyang geumé lé Rasulullah kualitas jih teujamin. Dan Rasulullah hantom geupeubloe barang nyang jeuet keu meuceukak gob. Soe milée barang, nyoe ka putôh barang peuteubiet, hana. Ban trok Rasulullah geumeukat keudeh u nanggroe Syam, peue kheueh barang nyan uroe nyan putôh barang peue hana, teutab meukat lagée biasa. Hana istilah geuceukak ureuëng meubloe. Padum yum, padum laba deungoe. Oh, 10%. Meunyoe 10%, nyan keuh 10% nyang geucok laba lé Rasulullah. Geukira, meunyoe geumé u Madinah, nyan seb 10% kareuna toe nyang tamé. Meunyoe tamé keudeh u nanggroe Syam, kareuna peurjalanan jih nyang jiôh, payah cok laba 20%, teutab 20%. Geujak kali nyoe deb nan yum, geujak kali ukeue deb nan yum, pajan nyang geujak deb nan yum, dan hareuga jih ka na meutuléh sinan. Nyang keuh nyan nyang jicok cuntoh lé ureuëng Yahudi. Nyang keuh jeuet inoe pat nyang na keudée ureuëng Yahudi nunggu, nyan dibuka rata nunggu dan kalon nyan. Market nyoe, market jéh, nyang ata nyan dasar jih daripada ureuëng Yahudi, teutab barang jih ho nyang tatamong deb nan yum. Di Papua deb nan yum saka sikilo, di Aceh deb nan yum sikilo. Nyan ban dagang ureuëng nyan. Soe cok ureuëng nyan, soe cok peumikiran Rasulullah, ureuëng Yahudi dipraktek, dipeubuet di gob. Di geutanyoe gadôh ngon tapeugah, meunan putôh barang, meunan meuhai geutanyoe. Meunan putôh barang kacan ureuëng nyan. Ban tangieng tamé eungkot nam boh raga ataupun dua boh raga, hana soe mé laén. Nyan nyoe barokon 30.000 sikilo, uroe nyoe jiék ju 60.000. Ureuëng nyang bloe 60.000, nyan beumaté ukeue han bloe lé teungku. Nyan bagaih nyan meunyoe hana barang tabloe. Meunyoe na barang bék kabloe-bloe. Nyan cit ureuëng peubloe meuhai. Tapi Rasulullah, ureuëng Yahudi meubloe bak Rasulullah. Ka lagée ureuëng Islam meubloe bak Yahudi nyoe. Pakon? Karena sistem Rasulullah ka dipakai lé Yahudi. Sistem Yahudi beurjih sistem, yaitu ureuëng nyang na pada masa reugohlom na Rasulullah, ka tapakai lé geutanyoe. Karena Abu Lahab dan Abu Jahal nyan teungku saudagar nyang paleng rayeuk. Dan gobnyan SE, sarjana ekonomi, kon jahiliyah teungku. Abu Lahab, Abu Jahal pangkat gobnyan nyan SE, sarjana ekonomi. Meunan hana barang, ci teubiet ilée u luwa, ci jak kalon keunan u binéh u Makkah, binéh Jabal Abi Qubais, kana sinan pajak. Peue ata uroe nyoe? Hana barang uroe nyoe. Preh that teuk, bah ramé ureuëng. Teungoh ramé ureuëng peuteubiet barang nyang hana, peubloe meuhai. Nyan akai Abu Lahab dan akai Abu Jahal. Jeuet ata nyan lam agama? Jeuet. Na hareuem? Hana. Hana hareuem geupeubloe meuhai-meuhai. Jeuet. Tapi han geupeubuet lé Rasulullah. Karena pakon? Karena ata nyan tersinggung masyarakat. Lagée geutanyoe jak bak khanduri gob teungku. Tajak bak khanduri. Na eungkôt panggang sagoe jih, bu tamah sagoe jih, boh iték jruek sagoe jih. Nyang na ikeue geutanyoe kureueng paih. Tatunyok cok jih siat. Jeuet, jeuet, kon ata ureuëng sagoe jih. Taboh kuah lam bu tamah laju. Jeuet, jeuet. Na hareuem? Hana. Tapi geutanyoe jikheun na bubrang uroe nyoe. Nyoe pajoh mulod teungku. Cicok bak iték masén sideh ijo dan gét mirah, cicok jih sa keunoe. Jeuet. Nyan manok panggang simé sa keunoe. Jeuet. Na hareuem? Hana. Tapi geutanyoe, óh lheueh nyan jikheun hase sang tajak nyoe sajan bubrang. Jadi jeuet keu desya gob óh lheueh geutanyoe dibupat teuh. Nyan iéleumé peurasaan. Bak soe na peurasaan nyan? Bak ureuëng nyang na meupeurasaan. Nyang keuh Rasulullah ureuëng halôh. Iéleumé cit geubi lé Allah, peurasaan ata geumeurunoe bunoe bak kaméng. Ka geuteu'oh mandum. Nyang peureulée taneuk peugah peue ata, Rasulullah barang nyang paleng gét kualitas dan harga terjangkau. Dan ata nyan inoe ka jipraktek lé Yahudi. Pat na Indomaret, pat na meusaboh donya neutamong Indomaret, lagée nyan yum ubak igoe nyan. I Banda di meunan yum, i Cot Geurek di meunan yum, i Tangse di meunan yum. Karena ka lheueh boh i kantô yum. Tinggai jak peuduek. Lé geutanyoe, keudè nyoe ngon keudè blah deh han sama. Jadi jikheun lé ureuëng, "Bék kamoe sinan meuhai. Bék kamoe sideh meuhai." Pakon teungku? Karena geutanyoe hana lisek. Nyang peureulée nak peugah teungku, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," nyoe peureulée tacok bagi geutanyoe ureuëng meukat. Nyang keujeuet, Rasulullah ho nyang geujak hana peureunah geupuwoe barang nyang geumé. Nyang geupuwoe peue cit? Barang nyang na sinan di nanggroe Syam, nyang peureulée u Makkah, nyan nyang geupuwoe. Itu kon. Iteumeung brok barang lam keudè teuh. Pakon? Karena hana lisek. Lisek nyoe peureulée bak meukat. Bah beuthat, jeuet tapeubloe meuhai, jeuet barang droe peupasai nyang jeuet. Tapi keunong ureuëng gasien, keunong ureuëng fakir miskin, rasa lam dada nyang hana mangat lam até jih, hana beureukat hareuta geubri lé Allah. Igob sithon imeukat, sinaléh ék ibloe tanoh. Itanyoe 6 thon ka tameukat, nyang na barang ongkir nyang le lam keudè. Pakon? Karena geutanyoe ka talông ngon ureuëng Yahudi. Ureuëng Yahudi, sistem Rasulullah nyang ka ipaké. Lé geutanyoe, sistem Abu Lahab dan Abu Jahai nyang ka tapaké. Jeuet, jeuet. Ata ban peugah nyoe ka geupeuhareuem, hana hareuem jeuet. Cuma peurasaan teupeh, peurasaan gob. Karena meunyoe lam keudè, bah keudè tapeugah. Nyang keudua, geutanyoe ureuëng keudè nyoe, lam syariat nyoe zakeuet. Zakeuet nyan bék tameupulitek. Leubeh-leubeh keunong zakeuet 2,5 persen. Di gob ijak u blang tanoh gob. Moto meu-ue gob. Ka tamah lom inoe moto keumeukoh ata gob. Tapi 10 persen. Di ureuëng gasien hawa geujak u blang karena pakon geujak u blang? Supaya ngon meurumpok boh zakeuet. Nyan kalon dek na peurasaan ureuëng gasien. Di ureuëng gasien tanoh gob, Moto meu-ue gob. Moto geumeukoh ata gob. Pupuk ata geumutang. Eungkoh meu-ue bayeue watée geumeukoh. Tapi hawa geujak u blang, peubeutat tanoh gob, kareuna ngon geuteumeung boh zakeuet. Di geutanyoe ureuëng kaya nyang ka na barang nyang keudée, nyang ka geubri hareuta lé Allah dan tamita lam leului, bahkan ladôm lam asée leupie, tapi tameupuliték bak boh zakeuet. Nyoe keunyoe nyang geujak prang lé Saidina Umar jameun. Macam teungku gadôh peugah bab zakeuet. Hai, kiban bék tapeugah, nyan ata lam agama Islam geutanyoe ureuëng meuiman. Nyoe masa Saidina Umar cit geujak prang geucok zakeuet. Bahkan pernah teujadi cit meugruk-gruk teungku lam kubu ureuëng, watée geujak Rasulullah, bahkan lam keurunda di meusu teungku, lagée blender. Pakon? Ureuëng nyang mani'uz zakat, nyang meuneugah zakat. Ureuëng jak u blang 10% rasa seunang, pakon geutanyoe ureuëng meukat 2% siteungoh jeuet keu masalah. Sehingga tatakwi-takwi nyang taboh laba mantong. Padahai nyang wajéb taboh zakeuet peue barang nyang tapeubloe dan barang nyang niaga. Zakeuet teungku wajéb neuboh barang nyang niaga nyang na neupeubloe, nyang hana bék neukira mantong timbangan, rak, meja, sewa keudée, nyan hana payah kira. Barang nyang neumeukat dan barang nyang ka neupeu-utang, nyan wajéb boh zakeuet. Meunyoe ata ka tapeu-utang u luwa, hana wajéb peuteubiet sigohlom ibayeue utang. Nyoe huköm fiqah. Hana neupeubuet lagée nyan sama deungon geutanyoe buet teuh ka mubuet, ka buet lagée awak barang. Seulanjut jih, nyan cuntoh barang nyang na bak Rasulullah, nyang laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, peue ata bunoe barang nyang kualitas jih teujamin dan hareuga nyang teujangkau. Dua macam nyang neupeubuet nyan mantong buet Rasulullah, geutanyoe akan jroh taudeb lam donya nyoe, dan insya Allah akan watée tawoe bak Allah pih mantong jroh, dan hareuta nyang takeubah nyoe akan beureukat. Pat tatanda beureukat hareuta? Le hareuta, deungon le hareuta nyan dapat susah, nyan sama deungon jih hareuta nyan hana beureukat. Mantong udeb. Ka tawoe bak Allah, deuh tangieng hareuta beureukat, hana diboh-boh lé aneuëk teuh. Diteumeung cok lé cucoe teuh hareuta nyan. Ladôm ureuëng ku meunan abéh ureuëng chik, gohlom trok uroe ka karu bak hareuta. Gohlom trok thon karab abéh ipeubloe. Na nyang ipeu-utang, na nyang ipeubloe, na nyang icok lé gob, na nyang reuloh. Nyan mandum tanda-tanda hana beureukat hareuta nyang tamiliki seulama udeb teuh. Nyan jeuet neukukalon lam gampông, jeuet neukukalon lam masyarakat. Tanda hana beureukat hareuta, hareuta nyan han diteumeung pakék lé keuturonan geutanyoe, dan hareuta nyan han tateumeung pakék bak buet ibadah. Meunaléh meukuyan tanoh teuh, dum keudée, han roh tajak bak ilée u haji meu-umrah roh. Sabe gadôh tamai hana hok, hana trok geuhôi. Bahaya teungku hana trok hôi. Kareuna nyang geuhôi lé Nabi Ibrahim ureuëng meuiman. Meunyoe tapeugah hana geuhôi sama deungon geutanyoe hana roh ureuëng meuiman. Bék tajam-tajam bak neupeugah, "Hai hana neujak u Tanoh Suci gohlom, gohlom geuhôi." Nyang ngon neukheun gohlom geuhôi sama deungon droeneuh gohlom ureuëng meuiman. Bék tajam-tajam bak peugah teungku. Hana panggilan lom. Oh, meunan. Berarti droeneuh mantong awak nyoe. Nyan, ka meunan? Dan nyan bék kheun-kheun ku, beumasalah. Jadi beutateupeue mantong. Meunyoe geutanyoe tapeugah droe teuh gohlom hôi, sama deungon geutanyoe gohlom roh lam ureuëng meuiman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Bék meuayang-mayang bak bab wajéb. Bék meuayang-mayang bak buet syariat. Nyoe neuingat nyang keulhée. Óh lheueh nyan teuma deungon lahé Rasulullah ka deuh tangieng, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Óh lheueh nyan geupeugah lom, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Geupeugah deungon lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka," hai Muhammad, hana kamoe utus gata, "illa rahmatan lil alamin." Berarti lahé Rasulullah cit tok-tok untuk rahmatan bagi manusia. Tok-tok, yaitu untuk rahmatan bagi binatang. Berarti nyang takheun alamin, yaitu bagi seluruh alam, ma siwa Allah. Óh watée takalon nyan nyoe Allah, kon, berarti nyan alam. Berarti jih na rahmat deungon lahé Rasulullah. Nyoe nyang peureulée taingat. Makna alam ma siwa Allah. Bila taeu benda nyan kon jih Allah, berarti nyan jih na rahmat bagi jih. Barang ka soe mantong, barang ka peue mantong, barang ka jan mantong, barang ka pat mantong. Teumasok non muslim, karena kon rahmatan lil mukminin. Nyang keujeuet ureuëng kafé han jeuet tapoh barang ka ho, harta kafé han jeuet tacok barang ka soe. Mandum geujaga lam Islam nyoe. Islam nyoe paleng göt di antara agama dan agama. Ata gob han jeuet tacok walaupun gob nyan ureuëng kafé, keucuali kafé nyan kafé nyang ka dizalem geutanyoe. Dan bukti jih lom nyang keudua, nyan bagi ureuëng udeb. Ka meuninggai teuh, ka tawoe bak Allah, mantong rahmatan lil alamin. Sebagaimana geupeugah lam hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas beserta pada rombongan-rombongan geujak ngon Rasulullah. Ho geujak? Lam saboh keubon kurma. Watée trok lam saboh keubon kurma nyan meurumpok dua boh kuburan. Sinan rupanya na ditanom dua boh kuburan nyang hana ditanom di Baqi. Rupanya teujadi peumasalahan deungon ureuëng nyan. Han geujeuet mé u Baqi. Na salah rayeuk. Pat geutanom lam saboh keubon kurma di Madinah. Óh trok keunan, Rasulullah geudong dan geuyok-yok dua boh kuburan nyan. Hingga geutanyong lé Ibnu Abbas, "Ya Rasulullah, peue ata keujadian nyan? Peu kheueh nyan yu'azzabani, ya Rasulullah?" "Na'am. Huma yu'azzabani fil qabri." Nyan mandua awaknyan geuazeueb lé Allah lam kubu. Jadi dua droe ureuëng nyang geuazeueb lé Allah lam kubu, nyan keuh dali nyang bahwa na azeueb kubu. Han patéh na azeueb kubu, neurasa watée meuninggai tanyoe. Dan bék neupeubuet buet taát di donya tanyoe. Dan tangieng na azeueb kubu meunoe, bék peubuet buet taát watée meuninggai rasa tanyoe. Ureuëng ka lheueh rasa dan ka lheueh geuteumeung tangkap basah teungku. Nyan inoe, nyoe surah awak KPK sinoe teungku ka tangkap tangan. Nyoe tangkap jalan teungku bak geujak lé Rasulullah ngon Ibnu Abbas dan ureuëng laén meurumpok dua boh kuburan nyang meugok-gok dua boh kuburan nyan. Geutanyong, "Peue ata ya Rasulullah nyan yu'azzabani, diazeueb mandua nyoe?" Hai Ibnu Abbas, beukateupeue nyang saboh kubu nyoe, yaitu si anoe nyoe, óh watée jitoh iék hana irah dan ijih jidong ipance ju iék keunong ateueh tuboh, dan ijih hana jipakée satir untuk Ka'bah. Nyan ureuëng nyang toh iék nyang hana rah dan iék nyan keunong ngon tuboh. Nyan biasa ureuëng agam nyan suet ju, peuteubiet ju nyan yok-yok bacut culok ju dalam. Nyan peunyakét geutanyoe ureuëng agam leubeh-leubeh muda. Oh masalah. Iék droe teuh, ata-ata droe teuh, luweue-luweue droe, peue meurusan ngon gob. Kaleueng ju barangkapat. Nyan ka lheueh dirasa lé sidroe ureuëng nyang ureuëng nyan sahabat Rasulullah. Kon ureuëng di pih raya nyan puji, sahabat geuazeueb lé Allah. Apalagi geutanyoe ureuëng di pih raya. Nyan akai ureuëng agam nyan. Geuazeueb. Ka saboh. Saboh kubu teuk ya Rasulullah soe? Namimah. Buet jih asai beungoh uroe pat nyang na bulukoh, pat nyang na keudè kupi cit duek cit untuk fitnah gob. Cit hampah sijih. Sijih peue na kateupeue kah, cit hampah jih. Cit meunoe kheun keu kah. Cit baroesa cit na kungieng ilôn. Nyan di ureuëng tapeugah nyoe miteupeue droe tan. Cit geutanyoe tukang namimah teungku lalat mirah. Asai ka mupake gob teuka seunang di geutanyoe. Pat nyang na teungku. Oh watée jak seumula teungku, meuhana imé beungéh teuh. Pakon beungéh? Kon hana, kon gara-gara geutanyoe ureuëng inong hana ibi péng. Karena han tateumeung namimah. Beutateumeung pucok ureuëng meudua boh siuroe. Asai ka na nyan sika katu teungku. Adak pajoh bu hana eungkot ka jeuet. Nyan namimah. Nyan ureuëng nyan meugruk-gruk lam kubu dan gobnyan nyan sahabat. Apalagi geutanyoe nyang kon sahabat. Siban cara man, "Ya Rasulullah, nyoe sayang that nyoe, nyoe sahabat saban lagée kamoe cit. Peue jalan keuluar nyang tatindak keudua droe ureuëng nyoe, ya Rasulullah?" Bak watée nyan geukheun bak sahabat, "Cok peuleupeuek kurma dua krek. Cok peuleupeuek kurma dua krek nyang udeb, hingga imé keunan, hingga geucok peuleupeuek kurma nyan lé Rasulullah, geuglöng bak ulée kubu dan geuglöng bak aki kubu." Dua krek peuleupeuek kurma nyan, "Keupeue ya Rasulullah neuglöng peuleupeuek kurma nyoe?" "La'alla," kheun Rasulullah, "mudah-mudahan deungon beureukat peuleupeuek kurma nyoe jih akan phui lam kubu seulama peuleupeuek kurma nyoe gohlom thô, hatta yahbisa," gitu. Nyan keu cuntoh bak lawah teungku. Nyang keujeuet sunat boh bak lawah, bak ulée kubu manyét, ngon bak aki kubu manyét. Leubeh-leubeh ureuëng nyan beureugon hantom deuh meuseujid. Dan aneuëk geuh hana peureunah ipeuet. Dan gobnyan pih hana leupah u meulasah meusigoe pih. Nyan meunyoe ureuëng hana jak u meulasah teungku jak seumayang jamaah, dan hana keunong ngon meulasah dan meuseujid, nyan neumita teungku bak lawah bék dua krek teungku. Keulileng kubu neuglöng, neubantu. Keupeue bék karu-karu, neupeugah. Rasulullah geuglöng dua krek. Jadi teungku imum sinoe padum krek payah glöng teungku? 10 krek neuglöng. Keupeue sayang? Karena geupeugah lé Rasulullah, "La'alla." Mudah-mudahan akan phui manyét nyoe lam kubu hatta yahbisa, sehingga thô bak kurma. Nyang keujeuet neumita bak lawah nyang udeb teungku. Bak lawah beu-udeb, leubeh-leubeh neukalon ureuëng syiek di geutanyoe ataupun laduen teuh, hana keunong ngon jamaah, hana keunong ngon seumayang, nyan lheueh glöng lawah teungku, watée jak sibu dan boh pupuk. Geutanyoe pih hana tameudoa, geulantoe tameudoa. Bah imubuet bak lawah teungku meudoa ureuëng nyan. Nyan ban watée geupeugah, "Rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyan keu dali sunat glöng bak kayée udeb bak kuburan. Karena deungon kuburan nyan geupeugah lé Rasulullah, "La'alla." Mudah-mudahan akan kureueng azeub jih lam kubu deungon gara-gara jih jipeubuet namimah beureugon dan deungon gara-gara jih beureugon jitoh iék hantom dirah, disadeue ju barang kaho masa udeb jih. Mudah-mudahan geutanyoe bék roh daripada dua anggota nyan, dua ureuëng nyan, dan bék roh keupada ureuëng-ureuëng nyang laén nyang buet nyan hana geuseunang lé Allah Subhanahu wa Taala. Oh, ka seb geupeugah panitia. Karab leuho. Ilôn meunoe ureuëng seumatéh. Keuda beuseumatéh nyoe karab leuho bék meurumpok, han meurumpok pajoh khanduri. Meudum seumayang, meukroh taseumayang, meunyoe hana tapajoh khauri, pajoh khauri lé ngon. Man teuingat dalam seumayang. Meunan cit nyoe pun along. Doa bacut. Ya, mudah-mudahan geutanyoe bék roh ureuëng nyang geuazeub lam kubu. Nyoe mantong tausiah singkat ulôn tuan. Mudah-mudahan menjadi pelajaran dan pengajaran keu ulôn tuan dan kepada mimi mandum penghuni keudè Teupin Raya. Ulôn tuan rasa seunang, walaupun keudeh ka teulat kali nyoe hana masalah. Nah, jadi geutanyoe nyoe pakon teulat, nyoe untuk tôb mulod kali nyoe geupeugah lé ureuëng keudè. Beureugon geu-eu mandum ureuëng awai. Mudah-mudahan thon ukeue beuleubeh meriah lom, karena deungon mulod nyoe tanampakkan rasa persatuan dan kesatuan geutanyoe deuh, dan rasa keukompakan geutanyoe nyang na di Teupin Raya. Mudah-mudahan deungon khanduri nyoe deungon seudeukah nyoe, karena geupeugah, "As-sadaqatu tadfa'ul bala wa tazidul umur." Seudeukah nyoe didafa' bala dan leubeh umu. Makna leubeh umu siban akan rôh geutanyoe dalam ureuëng ibadat. Karena le that taeu peue laén dum, keudè-keudè dum hana meusapeue ka lé tutong. Alasan listrik, alasan nyoe, alasan jih. Deungon tameukhanduri nyoe, bah that keudè nyoe nyang keudè nyang ubit, keudè nyang nyoe beugeupeujiôh lé Allah daripada karam, daripada tutong, dan daripada bahaya nyang laén daripada sirkah dan dicue barang nyang na lam keudè. Dan mudah-mudahan harta nyang na lam keudè nyoe beubeureukat geubri lé Allah, beuteumeung rasa lé aneuëk, beuteumeung rasa lé cucoe, leubeh-leubeh keudroe teuh beutateumeung pakék harta nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma ij'al rizqana rizqan halalan thayyiban mubarakan fid din. Allahumma ij'al rizqana rizqan halalan thayyiban mubarakan fid din. Allahumma faqqihna fid din. Allahumma ij'alna minal amilin, waj'alna minasy syakirin, waj'alna min ibadikas salihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna ya Allah, irhamna ya Allah, fa innaka khairur rahimin. Wahdina wa najjina min qaumidh dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.